layak lagée nyan. Meuseu ka teubeuntuk memang ka na saboh kesepakatan untuk adakan musyawarah bersama ataupun mengadakan saboh mobilisasi rakyat. Nyan teuseurah, memang soe mimpin teuh, teuseurah nyan laju. Leubeh gét. Nyan meunan. Nyan meunan mantong lôn. Luar biasa. Nyoe pendapat singkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Uroe nyoe ulôn meurumpok salah sidroe tokoh dalam sejarah perjuangan. Nyoe geukheun Teungku Ih Arakata. Jadi, gobnyan putra terbaik Pidie. Selama lam perjuangan, hana pih-pih sari terlibat langsung. Jadi, alhamdulillah, uroe nyoe saboh kebahagiaan lôn meurumpok kawan lama. Jadi, Teungku Ih, oh, nyoe. Nyan, uroe nyoe droeneuh lôn lakée peundapat bacut. Persoalan uroe nyoe setelah 18 thon ka MoU Helsinki, teuntée persoalan jih gohlom selesai lagée harapan. Gohlom selesai lagée harapan, ka iplueng dari substansial daripada perjuangan. Apapun perjuangan, apapun perdamaian, nyoe harus setara. Baik implementasi MoU nyan pun harus setara. Tapi ternyata 18 thon, nyoe MoU Helsinki nyoe ka pincang. Ka pincang. Maka oleh sebab nyan, geutanyoe ka taserukan 6 buleuen terakhir ka untuk takembalikan persoalan Aceh nyoe bak rakyat. Nah, maka oleh sebab nyan, nyoe persoalan Aceh nyoe kon persoalan kelompok. Nyan bahasa lôn tapi. Nyoe persoalan bansa Aceh. Nyoe persoalan bansa Aceh. Jadi kemudian ketika petinggi-petinggi nyang tanyoe percaya kemudian hana dijalankan lagée amanah, maka bagi bansa punya hak untuk tacok alih. Jadi bak tanggai 24 buleuen 10 nyoe, 2022, nyoe tabuka lé rekonsiliasi untuk tapeusapat bansa dilée sebagai simbol pemersatu Aceh di Pidie, bahwa uroe nyoe han jeuet lé seungab bansa. Karena peue? MoU Helsinki nyan ka dicok keupeuntengan keulompok, dicok keupeuntengan politik keulompok, dicok keupeuntengan pribadi, dipeukaya-peukaya droe dulu lah. Jadi teuntra agam, teuntra inong hana soe lé peuduli. Ha, jadi nyang udeb seungsara, nyang jak u laôt, jak u laôt, nyang jak u blang, jak u blang, nyang jak u glé, jak u glé, na nyang hana meuho jak. Karena MoU Helsinki hana saboh keupastian udeb kepada para peujuang-peujuang. Kiban peundapat droe terhadap tanggai 24 buleuen 10, Teungku Ih, peue keuh memang nyan layak untuk taambil alih lewat keukuatan rakyat? Karena itu hana mungkin tagerakkan keukuatan bersenjata, karena ka damai. Jadi harus tatuntut dengan suara rakyat. Kiban? Ya, menurut lôn, memang dengan pribadi dipeukaya-peukaya droe dulu lah. Jadi teuntra agam, teuntra inong hana soe lé peuduli. Ha, jadi nyang udeb seungsara, nyang jak u laôt, jak u laôt, nyang jak u blang, jak u blang, nyang jak u glé, jak u glé, na nyang hana meuho jak. Karena MoU Helsinki hana saboh keupastian udeb kepada para peujuang-peujuang. Kiban peundapat droe terhadap tanggai 24 buleuen 10, Teungku Ih, peue keuh memang nyan layak untuk taambil alih lewat keukuatan rakyat? Karena itu hana mungkin tagerakkan keukuatan bersenjata, karena ka damai. Jadi harus tatuntut dengan suara rakyat. Kiban? Ya, menurut lôn, memang layak lagée nyan. Meuseu ka teubeuntuk memang ka na saboh kesepakatan untuk taadakan musyawarah bersama ataupun mengadakan saboh mobilisasi rakyat. Nyan teuseurah, memang soe mimpin teuh, teuseurah. Seurah nyan laju. Leubeh gét. Nyang meunan. Nyang meunan mantong alun. Luar biasa. Nyoe pendapat singkat, arti jih, nyoe memang mendapatkan dukungan dari tokoh-tokoh awai, dari pejuang-pejuang yang terlibat langsung. Jadi alhamdulillah, geutanyoe Teungku I, harapan lôn droe-droe lagée-lagée nyang awai-awai nyoe, karena ngon almarhum Teungku Yahya Mu'ad nyoe ureuëng terdekat. Hai kon ngon nyan tok, bandum. Jadi wajar uroe nyoe lôn seunang. Nyoe lagée ka meurumpok ngon almarhum Teungku Yahya Mu'ad. Dan kamoe teumasok rakan nyang sering taseumiki teuntang peusoalan Aceh, baik watée awai-awai MoU Helsinki nyan. Kamoe bri peundapat, keutika MoU Helsinki uroe nyoe taseurahkan untuk mengejar-ngejar keupeuntingan keulompok, maka peurjalanan MoU nyoe akan hana beumakna, jadi sia-sia. Nah, maka oleh sebab nyan, syedara-syedara lôn, nyoe kheueh lagée nyoe kamoe duek sabe bak ureuëng kupi, hana pré-pré untuk tabahas teuntang peusoalan solusi Aceh. Jadi, peugerakan geutanyoe nyoe legal, hana ilegal. Karena na undang-undang nomor 10 tahun 1998 nyan, kemerdekaan menyampaikan pendapat di muka umum nyan dilindungi oleh undang-undang. Jadi hana jeuet pihak-pihak jak dia bubarkan gerakan nyoe atau dia hentikan gerakan nyoe. Polisi penegakan hukum hana jeuet dibubarkan gerakan nyoe. Arti jih, gerakan rakyat nyoe legal secara hukum internasional, dalam konvenen PBB memang, dalam apa, deklarasi hak asasi manusia. Jadi, menyampaikan pendapat di muka umum dan gagasan, pikiran, dan memberi pendapat atau solusi, nyoe dilindungi oleh undang-undang dan sesuai dengan Undang-Undang Nomor 28, Undang-Undang Dasar 1945. Nyoe menyampaikan pendapat pun di muka umum, nyoe dilindungi oleh undang-undang. Jadi, syedara-syedara lôn bansa Aceh hana peue teumakot. Bék na teumakot, na pihak-pihak untuk dia serukan hentikan gerakan People Power di Aceh, di Pidie. Hana peue neujak open nyan, hana peue khawatir dalam hal nyan. Jadi, seumusti jih, berarti si Malik ngon Muzakir Manaf nyan bék jak larang gerakan nyoe. Nyoe gerakan rakyat, bék jak peugah sabe nyang peung Jakarta. Uroe nyoe meunyoe memang Jakarta peung, uroe nyoe tagerakkan keu tapertanyakan kedudukan Aceh nyoe, beuna saboh kepastian. Peue federal, peue self government jih, kiban pelaksanaan self government jih. Peue na hak untuk menjalankan hukum sendiri, teuntée nyoe hana preh lé bak awaknyan. Maka nyoe akan tatarék mandat. Nyan poin antara lain. Tarék mandat ilée bak para peutinggi nyang ka tabi wewenang 18 thon. Maka poin keudua, partai politik hana peureulée lé ilée siat. Dikeumbali bak perjanjian MoU Helsinki. Maka nanti akan ditangani oleh rakyat. Rakyat nyoe akan membentuk dewan. Dewan untuk membahas persoalan MoU Helsinki antara rakyat dengan RI, kon lé antara organisasi. Ha, nyoe nyang teungoh tamainkan uroe nyoe. Semoga seumandum rakyat uroe nyoe beudôh. Mandum rakyat beudôh tameusapat di Pidie. Jadi, beuna rasa keuteupanggilan, beuna rasa keuikhlasan. Karena tanpa rakyat, nyan para peutinggi pun hana. Tanpa rakyat, partai hana. Tanpa rakyat, neugara sekalipun hana. Tapi keutika rakyat ka meusaboh, dari hana neugara, na neugara. Ha, oh, keutika singoh ka na neugara, baru tabeuntuk partai. Baru tabeuntuk keukuatan-keukuatan nyang meudukong neugara. Uroe nyoe tu neugara hana, mantong seungketa deungon RI. Jadi arti jih, nyoe peureulée na keupastian secara hukum keududukan Aceh kiban. Nyoe beuna saboh keupastian undang-undang nyang dijalankan di Aceh kiban. Hak Aceh jih kiban. Ternyata 18 thon nyan hana. Ha, meunan Teungku. Jadi na peusan laén teuntang himbauan nyoe. Ha? Ha, jadi teutap, himbauan jih, semoga bansa Aceh mandum wilayah meusapat Pidie. Ha, nyan himbau bacut. Semoga bansa Aceh bandum wilayah beumeusapat di Pidie. Bak tanggai 20, tanggai 24. Tanggai 24. Ha, buleuen 10. Ha, göt, terima kasih, Teungku I. Nyoe luar biasa, nyoe pertemuan hana tasengaja. Jadi, nyoe keuh lagée nyan syedara-syedara lôn. Jadi, harapan lôn bék na deungoe nyan komando-komando nyang hana jeulaih. Jadi, di jih jak meuseunang-seunang droe, kaya droe jih. Nyan keukuatan rakyat keuneuk hambat, nyan hana deungoe. Karena hana pelanggaran hukum, gerakan nyoe legal. Dan geutanyoe na tabi pemberitahuan kepada pihak kepolisian Indonesia di sini. Dan geutanyoe na tabi pemberitahuan keu mandum konstitusi negara Indonesia nyang na di Aceh. Jadi geutanyoe punya hak untuk tamenyuarakan suara-suara rakyat. Peue nyang ikheun rakyat? Ha, ikheun rakyat merdeka, merdeka. Kheun rakyat lam NKRI, ya NKRI. Jadi bék diakheun ya peutinggi nyang ka cok mangat nyan. Sementara awaknyan hana dijelaskan kedudukan Aceh bahwa awaknyan ka iseumah RI, ka icok jabatan. Nyan lagée si Muzakir Manaf, mandum jabatan bak jaroe jih. KNPI jih ketua, sampai keu ketua Pramuka jih ketua. Ha, lheueh nyan ketua KPA jih cit. Lheueh nyan ketua PA jih cit. Jadi kon dilhap, ureuëng sikula dan ija. Pane na cocok sidroe panglima geutanyoe tajak seumah nyan mandum. Jadi nyoe adalah saboh fase terburuk sejak na Aceh. Gohlom na panglima-panglima prang Aceh dari sejak Belanda, Jepang, sampai di ITI hana jak seumah, jak cok jabatan bak RI secara trang-trang meunan, hana. Jak peuduek bajée pramuka bak badan jih. Nyan hana nyan. Maka nyoe fase terburuk. Maka wajar bagi geutanyoe persoalan nyoe tacok oleh rakyat. Jadi lagée nyan syedara-syedara lôn, hana jak deungoe, hana peue jak teumakot, nyoe Aceh nyoe milék bansa Aceh. Kon milék awak si Muzakir Manaf limong droe. Nyan ureuëng-ureuëng paket C mandum. Bék talu ureuëng-ureuëng carông ngon ureuëng bangai. Bék jak peubangai lé ureuëng bangai carông. Ha, bansa Aceh nyoe bansa nyang carông, bansa nyang gagah, bansa nyang patriotis, ha, bansa peujuang, ha, darah sultan, darah ulama, ha, darah raja, darah lôn tuan. Jadi uroe nyoe peupo darah syedara lôn. Ha, beudôh tanyoe di Pidie beusukarela. Bék jak tanyong nyoe, bék jak tanyong jih. Nyoe lôn kubeudôh, droeneuh beudôh, mandum tabeudôh. Jadi mandum tanggung jaweueb droe sama-sama. Nyang meurasa droe bansa Aceh, jak u Pidie. Bék lé na deungoe fitnah-fitnah dari asée-asée peulacak dan asée-asée meukeurab. Nyan bék deungoe. Karena bansa Aceh nyoe kon asée peulacak. Karena bansa Aceh nyoe kon asée meukeurab. Tapi bansa Aceh nyoe bansa nyang punya maruah dan martabat setara deungon nanggroe-nanggroe di Eropa dan Amerika, Inggris, dan na lam seujarah. Jadi nyoe kheueh nyang harôh neupaham lé uroe, mulai uroe nyoe, mulai sampai tanggai 24 nyoe, kiban cara ureuëng droe neucok peuran, lagée lôn cok peuran, droeneuh cok peuran. Ha, bahwa beudôh di Pidie, bék sampai ikalon hana ureuëng di Pidie eunteuk lom, ka lheueh keu awaknyan, ka meunang keu awak limong droe nyan. Jadi nyoe kheueh harôh geutanyoe tanggong jaweueb beusama. Dan apabila na peue-peue keutika geutanyoe ka kuat, keutika ramé, soe mantong nyang dihalang dihadang, maka tatanggong jaweueb beusama. Tajak peuleueh ureuëng nyang dihalang dihadang nyan. Meuramé-ramé tateuka. Jadi bék teumakot, karena Aceh nyoe milék bansa. Bansa Aceh hana pakai urat teumakot. Bansa Aceh bansa nyang kha. Bansa Aceh bansa patriotis. Jadi bék jak meupaké sesama bansa. Maka oleh sebab nyan, luwa dan dalam, luwa nanggroe meusaboh, ha, serukan nyang saban untuk keukuatan rakyat. Bék jak peutheun ego sektoral, karena peujuangan Wali ka lheueh na konsep. Hana peue jak dawa-dawa konsep inan. Hana peue jak peugah konsep droe paling beutôi, konsep goe, konsep Wali nyang teungoh tajalankan, yaitu peujuangan Sinambung Indatu. Nyan kheueh konsep Wali. Nah, jadi turun-menurun sigohlom Aceh merdeka, geutanyoe beugerak laju-laju sampai beutroh lagée tujuan. Maka MoU Helsinki nyoe adalah fase terburuk. Fase sangat menjijikkan. Ha, dilheueh dimenyerah, ha, lheueh nyan dipeugét sistem menyerah. Nyoe nyang sangat menyakitkan. Lheueh dimenyerah, dipeugah lom geutanyoe pengkhianat. Padahai awaknyan nyang khianat peujuangan. Jadi nyoe nyang harôh neupaham. Jadi oleh sebab nyan, lôn himbau bak ureuëng-ureuëng droeneuh, luwa dan dalam, tinggalkan bentuk perpecahan di sama geutanyoe nyang teungoh tabangun hubungan nyoe. Tinggalkan perpecahan. Nyang keudua, tinggalkan ego sektoral, peutheun ego-ego nyan. Geutanyoe beusinergi mandum, beumeusaboh deungon peukong keukuatan rakyat, keukuatan luwa dan dalam, nyan barô jempol. Bék meupaké sama keudroe, bék meudawa sama keudroe. Tiep uroe Tuhan meudawa sama keudroe. Uroe nyoe pengkhianat merajalela laju. Karena nyoe hana tapeutrép, nyoe hanya seruan untuk tanggai 24, beudôh mandum bansa Aceh, cok peuran droe maséng-maséng mandum. Seumoga beumeusaboh di teupi raya, di lapangan teupi raya. Nyan sinan tameusaboh. Jadi jak ngon Honda, jak ngon moto, jak ngon tapak, dong bak jalan, preh konvoi bak jalan nyan, tasuarakan nyang sama, na padub boh poin nyang sangat kental, phôn tarék mandat. Nyang keudua bubar partai. Nyang keulhèe peujuangan nyoe lanjut. Nyan lhèe boh tok, hana hék-hék. Jadi keumbali peusoalan nyoe bak rakyat. Göt, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.